Entasupa lomaasai, entasupa enenkai lajito karibu oleng itii Kilgoris, itii Narok County pookin telulung'ata, itii Maasai Mara, itii naake Kajiado, itii Nairobi, itii Maralal, Samburu, Isiolo, Laikipia, itii naake Mombasa ashu pookin naba enaa nigira naake atumie iyiok, itii sii nkuapi naake e diaspora. Agira ajo karibu oleng oloshiake orika oirowua kabisa, ajo naa sinanu likemaki eramatare olosho le maa. Ore tengolong duo taata naa naake oloing'oni oing'ua naake idialo e Kilgoris, ajo naa sinanu naake olarikoni apa olarikoni, nitoki aaku olaikesheni apa lolorika le MCA te Keyian Ward, nitoki naake aaku oltung'ani yioloti oleng tenkaraki naake ajo naa sinanu naake imbaa e siasa ombaa naake naipirta eramatare olosho naake generally. Keji naake Sonko Saleh ing'ua idialo e Kilgoris. Sonko! Yes sir. Keji naake jamaa Akili mzito. inoto bwana. How are you olchore? Sidai oleng Sonko. Yiolo ajo aewuo apa station studio tewueji Yewuo. naibelekenyaka enkarna. Imbelekenya. Ore apa yiok eji le Tabo, mora yiok. Akili inoto. Akili inoto. Naa ina taa enkarna nayiolo nanu. Ina enkarna niyiolo. Neeku olchore latejo ashe oleng. Ashe oleng. Inkaribisha na maeu tena. Ashe oleng. Enkaigil ake toombaa ake sidain ele osho. Esipa oleng. Amu iyiolo naa ajo kumok imbaa naagira aimaki, Kumok oleng. imbaa naagira aasayu, kake kiata nikijo taata pee telulung'ata taata. Epae. Neeku ang'as ajo ashe oleng. Ashe oleng Sonko. Yiolo Sonko ajo etaasate imbaa kumok. Naa kwa kweli neitu aning iroro. Najo kayau sii aimaki kuna baa naake pole pole anaa oshiake. Bwana Sonko, kejaa hali ang' ira supat? Sidai enkop, ara nanu supat binafsi, supati inkera ainei, egira aendelea mzuri, sidai Kilgoris. Enkop nagira. Eton kigira aendelea esiai enoshiake. Ore oloshi polosie laajo keeta nkeeya sininye etigire pii. Etejo tim. Etejo tim. Kijo nikincho Enkai ashe, kijo kamaa etigirai nejia, negira ontarasi. Nejo amu torrono doi olarrabal. Torrono olarrabal oleng. Olarrabal amu eyau naa dii siol inkera, siol nemeeta mshindi akata tolarrabal. Meetae. Meetae. Meetae mshindi tolarrabal? Meetae mshindi. Olekintang'asa ake, nikinjeruhi. Neeku ata tenaa kureto ake kintang'as, naa kinjeruhi. Naa tayari more eeta nguvu ning'orie ninye. Meetae mshindi tolarrabal, oloitang'asa ake olikae. Itu aikata ening ina kata eng'enata amu atayiolo naa ina. Meeta olarrabal mshindi. Meeta olarrabal mshindi, olekintang'asa ake emasaita. Kwisha. Karibu oleng Sonko Saleh. Mama Sonko. Etigira apa olapa arrabal le Kilgoris neeku mekure etii imbae Mekure etii imbae naa egira sidai inakop pii. Sidai sai eramatare, meetae imbaa kumok sai. Ore mchangorit naa kepoito aisomesha inkera napoito abroad, napoito ake wuejitin Napoito wuejitin sidain. Wuejitin sidain, neeku nena baa yiok kiendelea. Nikiwosh mchangorit meisomata inkera, oltamoyia sininye nikiwosh sininye nena amu eriamari taa ena toki pookin. Ore ore esaa isiaitin lazima peemuoyu iltung'anak. Lasima amu eramatare e kawaida. Eramatare e kawaida. Sonko, amaa taata ena siai e Kilgoris, taata ena siai orkikuak, kidolta irbaribarani le Kilgoris, kejaa sii duo maendeleo ake duo generally te Kilgoris? Ore taa dii yiok, kijoki ninye ashe enkampuni e Transmara Sugar Company, amu ore tenimi ina ampuni, mee county government kigira aishuyie, kigira aishuyie Transmara Sugar Company, amu ninche nai grade. Ata tenejo kincho apa allocation, nemetii iropiyiani naishorita. Enda elejata ake nalejita yiok, amu metii allocation naishorita county Transmara Sugar Company entoki naitobirie irbaribarani. Ore enkae olong tenebua tenaa enabua kidogo naa inakata itobir Transmara. Kake eitu kidol iyiok entoki. Ore olapa tinkai lojito etii. Entawuo eitu aikata ninye nadol obo. Lapa lojo orgavanai iko. Eitu ninye nanu. Akili ai eitu aikata adol ata obo. Ore apa elong peelotu Kilgoris oloitore enkop Mheshimiwa Ruto, netabua vile netabua iltung'anak le Kilgoris. Aabuaki orgavanai Ole Ntutu. Etejoki apa ore lelo naa goons ake. Mee goons, ore lelo goons. Ore Kilgoris. Ore propaganda namayiolo nanu ara olarikoni naa ina shoto enkop aing'ua mee goons. Emion naata lelo tung'anak le Kilgoris. Ore watu wako na uchungu. Apa nakincho nanu ajo propaganda di goons. Goons naata lang'ae. Ng'ai ncho elimu sponsor lolo goons ajo ng'ae apa. Ng'ae kama intelligence Kilgoris etii naishoru ajo etii apa goons natalaki. Hakuna. Ore ene emion na wananchi ake neponu ake aapuo amu nejo metii orbaribara. Neeku I know very well. Pamadi Sonko amu kidolta ng'ole ajo etii ng'ole orgavanai emurua Dikir. Naa kenyorri oleng ata uliona. Ore taa dii ina maa, entoki ninye nanu nayiolo nang'as aiparu, yiolo olosho lang, Enkai natii Israeli eshumata. Neeku keng'or olosho lang. Kamaa dii iyie tenaa Mungu mmoja eshomo nebol miradi. Ore napa olong nalotu Ruto Kilgoris, eitu kitum iyiok miradi. Nelotu Ruto nejo nelo Kisii County. Enkop nikitaaniki naa Gucha tewueji. Nelo aisho miradi neisho mpaka malami kila kitu. Kake ore iyiok Kilgoris, eitu aikata iyiok kitum. Eteleja apa iyiok entoki nabo. Enkai sukuul apa naji eshetaki iyiok ena tourism oshi. Nilaunch mpaka nilaunch, eitu esheti sai le Tabo mpaka sai. Ore enkae toki, ore doi entoki nataasaka iyiok Kilgoris. Kamadamu iyiok loonyikaki loibung'ita the second state house in Kenya. The second daddy state house in Kenya yiolo ibung'ita kanyo kimbenefit sai eitu kitum lami metii town town Kilgoris atua nyoo kitumito ore town enapa natesheta Uhuru enapa sokoni ninye ake tenaa kijito duo kitii second state house natetipika yiok street light na Kilgoris ake mikijo ninye noo sain amu inewueji naa nanu naing'ua home ground yani ewueji naitore yes naa kaishipa tenalotu Kilgoris ninye kake metii street light ama nijo Lentutu kama apa Letonai kanyoo etaasa ninye orgavanai apa le ore Letonai saisi maatoliki nanu ata saisi teneji duo kweli maatoliki taadei kera nanu amanyor apa Letonai kake maatoliki nanu mheshimiwa Lentabo aliki taata mbaa natii naa kayieu naa kiliki naake nikirmaasai ata tenaa torrono apa Lentutu o Letonai kake alijaribu etesheta Olentu ena stadium ena Narok tene ena Lentimama stadium etesheta ena toki naji ena dii nalotu kulo murara alimu ena dii sipitali ena tini naribaro paka tunadimini kegira dii manang'asa aliki etesheta Kilgoris idia amu enkata enye yes sokoni etesheta nyoo dii enkata etesheta amu etesheta ntokitin kumok kaikena apa ilang'arak karibu 10 amu amu naa ingua amu iyiolo naa ajo harakati ya mbio mbio amu time kimirita ntokitin enye kumok ore ade enking'asia ogirai ore sai mheshimiwa Lentutu kiata ilarin aja sai kiata ilarin waare onusu ayieu nikiliki mheshimiwa nyoo etaasa Lentutu tenakata sai ama sai mara niyieu tena Narok sai baraba naji todua kutoka naaji kulo laimu tapala lelo le kera tapala lelo Letonai lelo aya tolimu taa akeyie mape pole pole ore lelo naa lokeso doo ropiyiani sai nanu midolta naa dii apa sai sii todua lama amu ore apa ore naa nena naa ropiyiani apa naatalakaka apa kera kila kitu apa etalakaki ama ena sipitali naimaka Murara ng'ole natejo eloketaki enapa 500 million edukuya apa eniare kang'ae oloketa kena county kena ore apa ropiyiani naishooki naa keisho dia county naishooki 500 and something million ore ibaru Murara nejo amu inewueji naa kigira aaponu saidi ibaru ajo kamaa Sonko tawasi Sonko lomaasai kaata tolomoni lagira aitijing'u siye oponu aijibisana o Sonko peelotu Sonko aliki ilo payian amu aagira naa Sonko ajo apik kona fulani ambayo kekiti toosiasai nemara nanu siasai ama journalist naa kaisie nikintoomon ajo naa sinanu naake general himself keji naake Olekisio Generali jing'u enkitesheni Karibu ole generali. Bwana yusie. Duara kiduwa bukira. A long time. Inosa di oltome. Endawu ore naa keeta Kilgoris. Irowua enkop. Ore iton bila stress. Naa kelotu ake. Kesidai enkop. Anaa toki itamoo apa ele. Aitamoo apa ele. Atii apa ore ele. Iyelotu Yes, matoton taa sii. Saidi ake ning'oku. Adolta ajo keji mbaa. Nkilikuan taa nadi swali nigira aikilikuan. Nkilikuan taa na swali nigira aikilikuan. Ore naaji kigira aimaki esiai ena location ooropiyiani apa napa naatejo Murara ena kitok apa dii esirkali nashomo neeku ninye kamaa ena eibarua apa Murara eitu eibaru te ubaya eibarua ajo kamaa nena 500 million etaasishote kamaa ena siai nataasaki tene eitosha nena 500 million ina adake eibarua ninye Murara apa neeku ketii sawa peelotu Murara county ya Narok ketii sawa jito karibu sana Murara amu etoiwuo nelimu ninye mbaa kayiolo apa nanu location ooropiyiani nailoketoki tinewueji 500 million ore naa nejo ena allocation naitoki 426 million naanyaka ailoket mali tenaa naetuo tenaa naagira aaponu yiolo taa ajo eewuo haraka ore peelotu ena harakati eitu eitoki alimu nelo ake nejia kake ore taa loojo ilo peitoki aliki iyiok siri wananchi siri etejo taa apa loo booster loo generali meyieu Murara te Narok nyoo shida nijito iyie akuje nyoo shida ore Kenya ni etejo oshi osinkolio lenye ore Kenya tujivunie Kenya kama Wakenya wote ele payian amu ore ninye ele payian naa keng'as ninye aaku loshi looshoku iloreren amu kulo baluyia taadoi kulo apa looyauni Kilgoris neeku loreren naa ninye eshoku kake ore naa yiok ilayiok le Purko ekintiu naa yiok aatejo ore enkop ang mikiyieu enkinyiala kayieu najoki ele payian ore entoki edukuya ore Oletonai nealoketaki ake apa nena ropiyiani 527 million te sipitali neitu eidipa ore ena sipitali ore ele tung'ani oji Murara nemayiolo tenaa ing'arieki ina ashu ninye apa papai lino naa ore ele tung'ani oji Murara nemeeta ninye facts enkutuk ake ninye eeta naa osiasa ilo liinjo iyie osiasa naa roruat inonok kegira aimaa amu intasho dii iyie nkatitin uni nikitanang'ayioki amu ira apa namba 5 6 Neeku ore entoki edukuya ekiyieu taata ilarikok loitashe neng'or olosho. Naa kayieu naliki ajoki ore Narok neme Kilgoris. Ekintashe yiok ajo mikiyieu siasa tenakata. Amu ore ele tung'ani oji Morara katiaka doi ore itodua kata yie engarri e Morara etudol. Ore engarri e Morara naa branded. Kigero empati naa ore ena party e Morara naa keji inject. Kesipa ashu mesipa? Kagira alejisho. Ore entoki edukuya kayieu naliki ntae ajoki matoliki taata irmaasai esipata. Ore ele tung'ani oji Morara mee doi apa social audit egira alotu aing'uraa projects. Empati enye apa emirta. Naa kijito doi yiok ketii empati ormaasai nagira alotu mikiyieu ene Morara. Ore naaji entoki natejo ore layiok le Purko olayiok lotii Uasin Gishu naa obo. Nabo. Nabo lelo ayiok. Kai inkuna iyie pee kiwor ajo inji inji ore ninko iyie amu kiyieu nikiwor aitanga nemaitanga sii amu aata sinanu haki te Narok County paitashe. Ore layiok le Purko naa keponu sii layiok le Purko Kilgoris aing'oru kura naa kejo 100% nemekiata enkaji naje naji. Tejo taake maa enchoto naing'ua nanu ajo anyor Morara nimba iyie Morara. Ina daake mataasa. Ore Morara ore entoki nanu Morara entoki nabo ake kaibung'a nanu tiatua ina toki enye. Namae nanu olotiaka Morara meu Narok. Ore nimira iyie intelligence service e Narok naata tenaa keibayie apa inject ina inject nijo brandaki ingarrin naata intelligence service loibung'a Morara mee iyie. Mee ntae wananchi lowuo anang'. Ore lowuo anang' intae neitu eibung intelligence. Kamaa dii Morara kamaa dii kutoka ene o Kilgoris metii intelligence service enewueji. Neitu eibung teine. Matang'asa aliki. Nepuo aisai ninche kulo nepuo anang' neme intelligence service ninche Morara tenewueji. Naa serkali loibung kamaa tenaa inject tenaa empati ng'ole emirita naa serkali loibung. Kamu wananchi lemu? Neeku itii iyie wrong position amu mee iyie ng'ole olo Kayieu sii napik sukuul. Naa kapik sukuul kapik sukuul amu kajo standard 7 ninye nabaikia. Naa standard 7 kayieu naliki mbare amu iroro taa naaji oleng. Nemayieu naa nairo oleng. Kayieu naa nairo mbaa esipata. Ore entoki edukuya kayieu naifunza katiba. Amu miyiolo pii. Ore ena standard 7 ino neitu kiret naa inji ikunaki. Kayieu naliki irmaasai ajoki ore article 1 e constitution naa etejo ore engolon naa lopeny enkop etii. Amu ore serkali teneitu eshuk enkinyala naa ekishuk iyiok lopeny enkop. Naa tenemetii Kilgoris naa ketii Narok. Naa tenemetii ilayiok loitashe te Kilgoris naa ketii ile Narok. Amu ore entoki edukuya katiaka naaji ekiata yiok irmaasai empati nagira alotu. Naa loo maasai enchoo yiok enkiti rishata amu kegira ajoolu etii jikoni. Neeku ore ele tung'ani oji Morara kesipa kirorita mbaa. Kake egira naa airiamu nkik onkulak naa tenaa keninche duo iyieu airiamu tele kiu maisho. Ore Morara naa oltung'ani sidai loewuo sininye alotu ake alimu mbaa naihusu Narok County. Ore ilo tung'ani loewuo ake sininye naa orparakuoni. Kamaa dii Morara peelimu naaji kamaa naaji ina kiwanja enteke natolimu ajo eyieu nesheti ena airstrip e Narok. Kamaa naa enesheti mejing ina murua ina teke. Mejing ina murua ina teke. Kamaa dii ina toki nyoo dii mbadi niyieu nelimu Morara entoki naajo ina. Ore iyie amu class 7 iyie lotabayie class 7. Ore nanu matii ninye otoriko sukuul pesho. Ebaa layiok le Purko lotoriko kuna kishu neitu epuo sukuul neitobira. Mee enkisuma oshi mata enkuo olayioni tenaa eeta enkuo sidai. Ore yiok nemigira yiok entoki nategela nanu ina baa yiolo ajo keyieu olayioni negel imbaa. Ategela kuna baa kake natum embae nabo naitiship te Murara. Etejo aipakuta iltung'anak loonkotelini paa aitabaiki oloitore enkop ajo kaja peesheti ena airstrip e Narok County pee einuka sininye nyoo Narok. Kemakosa naa ina. Neeku ore nanu naa kajo doi peelotu Murara enkang ai. Nemajoito peelotu peelotu Karibu Morara. Murara uyie. Karibu Murara. Ketii embae nabaki paidip nanu amu yiolo ajo mayieu nanu nairo mbaa kumok oleng. Amu ore naa ele payian kegira ninye airapirap ele omoni. Naa amaa dii orkiu lemitii. Orkiu taa lemitii. Eming'as aikilikuanu ajo kai apa inkunaitie ilo payian ilo kiu. Ore ele payian naa loshi payian loota meenya ntokitin ake tidie wueji. Idol iyie ena sapuk oltome. Ele kinosata lo maasai manya oshi nanu ntokitin. Ole kisio naa kalimu ake nanu esipata. Ore ele tung'ani oji Morara netejo ninye alotu alak irkijanani le Narok County amu keeta apa mbaa naisudoro nemeyiolo ninche irmaasai nemeyiolo ele payian ogira aitetea Morara. Kayieu naliki ntae ajoki ore ele tung'ani oji Morara naa kirriuni apa. Naa ore dii enapa toki naji ene Gen Z naa ketii dii apa Morara lapa loogira aaponu alak irkijanani tena toki e Gen Z Nemikiyieu apa nitokini aaponu aitumia irkijanani. Ekiyieu dii tenakata naata naa any initiative odiyie tudumunye tung'uai taata Morara otaasa social audit naa kaajing enkoriong. Neeku ijo iyie amaa lapa Yes. otimiraitie Morara naa goons. Ore lelo tung'anak nemeetu aitobiraa amu ore apa ele tung'ani eewuo sininye anaa etiu anaa saai tenidumunye oltung'ani nilo aar iltung'anak loogira aaponu naa ajo kipuo naa adol naa olbarbara elde lotipikaki lelo sikinani nilo aar iltung'anak pesho. Hiyo ni makosa. Ore iltung'anak kincho eponu te Narok County, ore naa ele payian sininye amu mee makosa, kijoki iyiook Kilgoris. Ore mintoki aor Kilgoris ajo dii naa olayioni Purko naikaja. Ore Purko o Kilgoris naa nabo. Naa nabo. Ncho elotu ele payian peelotu abaki Purko. Ekiponu aisho iyiook eka nabo orkikua amu ore iyiook naa kitur orkikua. Ore baada ya miaka mbili nitum emilioni karibu. Ore piata eka tomon nitum milioni 4. 4 million. Letabala yiolo enaata ele payian. Ore ele payian naa olikae goon sapuk le Kilgoris. Ninche napa otabuakita orgavanai. Naa ketii taa dii apa ele payian opposition. Ketii apa ele opposition. Etamo taa dii letabo kulo payiani nkuti tokitin ake naanya nkuti geemi. Minyanya taata nena geemi. Melotu Morara. Neminyanya ore nena geemi taata ekimbukoo nena geemi. Ore ore sababu ya tababu ele tutu ewa etuku kutoka Marara. Etu napa otabuakita orgavanai. Yes. Netu kiamaki duo kata le tutu. Ore le tutu naatiaka duo ake duo pekintaru. Atiaka duo ore entoki nagira natabuatie apa lelo tung'anak naa maendeleo. Maendeleo apa ninche etabaiki. Naa kamaa taa ele kamaa taa etabuatie wananchi temetii apa Marara ine. Midol ajo tofauti ena toki. Ngeemi apa etorikioki irpayiani amu ore entoki nabo. Nabo nabo dii ake amu yiolo dii mheshimiwa ajo kaishimu nanu amu ng'orua olorika naa kaning'o oshiake te rendio nera oltung'ani sidai oleng. Kake nabo taa dii ake katiaka nchoo yiok orusa nisho yiok kulo maasai loing'orita yiok maibukoi kuna geemi Morara niyieu ninyanya matupoi pookin tenaa kenena geemi Morara naisho naanang'u enaoshoki kitejo mikidek taa nena geemi toorduo loonya nena geemi metareto kake ore naa ninye ake naaponu nkonyek ang nikimbukoo Ore nanu ore nanu mayiolo nanu Morara. Eitu ninye aikata iroroki tenaa ina nanu. Emunyak ninye ele lekilgoris kake kake Egun le Kilgoris. nanu orgun le Kilgoris. Apa ele otabuakini ole tutu naa Atodua doi era olchiti era dii apa olchiti atodua doi namatii ninye le Kilgoris. Tabuakita ole tutu ake boina kaidim olokitikiti Narok. Etii ninye nanu Narok tenetii ole tutu tialo. Kake nepuo abuaki ole tutu tenewueji najoki Ipangaki impanga. Etu nanu aipangaki duo tene. Ore taa naa kara ake oltung'ani le Narok County sininye loiroshaki imbaa olosho le maa. Ore yiolo kijo ore nabo naliki amu etaa naa kipuoito bweje amu mikintoki aitoki kutoka ador imbaa nemeret iyiok amu eidipa dii ninye Murara nelo. Maata tenebo le Narok County ore imbaa naaji naajijik noo legilat enepororie matawal. Ore tenaa olarikoni egel ninche egel nemetii eneporori nemetii enegilat. Maata iltung'anak loota induat. Ore iltung'anak amu tenaa duo olayioni lenakop duo kigira yiok aipinganare atejo taa kanyor tembae naimaka Morara nabo. Kake nagel tiatua nena baa naimu ena bae nabo naimaka ajo ore ena strip naa kejing ele ayioni ajing sinanu ojing iyie. Ore ninye iyie pilotu letabo kutoka Nairobi nilotu nias interview nishuko. Nishuko aim enteke. Ildaikani kuni neeku entoki sidai sinanu nanu natadua. Naa kaliki mheshimiwa ole Ntutu ore etaa imaka Morara ina siai e airport airstrip amu lazima peedol ena video tafadhali mheshimiwa governor ore ina airstrip natolimuo Morara nchoo eimu enkutuk e Morara aimu taata sinanu ena ajo mheshimiwa governor iroro orpresident mheshimiwa Ruto nchoo eitabiri ina airstrip amu eretito iltung'anak pookin le Narok County neilepunye dii ninye biashara te Masai Mara. Ore enapa lijoito eilepa nintoki naa ailepie maradufu ninye amu kama naa inoto enkiwanja enteke etaa kelotu oltung'ani ildaikani okuni nchoo duo amu eeta enkae shoto tena shoto oongarrin kake nitobiri nkulie wuejitin. Lazima oshiake ore pias entoki sidai eeta esidano neeta entorroni. Neeku mincho iyie nena ntabiraki iyie ina airstrip nintoki naa sininye anyok alotu Kilgoris amu kiata imbaa kumok te Kilgoris. Ashe oleng. Ore taa lomon naa laitabaya naa kayieu najoki irmaasai imbaa are. Ore entoki edukuya ayieu najoki irmaasai ematonyor olosho lang. Matonyor ilarikok lang. Ore ninye kira olosho ematubulu tenebo. Tenikidol olalang onyokita alo te kong emaitasheyie amu inakata ake kiaku olosho oruba teneeku ekipoito tenebo nikiro toltoilo obo kake ematorrip enkop ang. Ore dii kulo tung'anak loitipat ele tung'ani oji Morara naa sakuti torrok oleng laa eishaitie enakop e Narok. Piijo iyie Morara kintoki yiok aisho meu Narok aa ore likiata te Narok Etaa duo ake osomit. Neeku kayieu naliki intae ajoki enyito matorrip enkop ang, nenyito matonyor ate, maibai doi king'a amu ore tenakata ilayiok lang loigeroki toonkuapi ooloreren netimiruaki. Nemebaiki iyiook pee kintoki aisho ilaikoshuak looyau iltung'anak linjo loomorora peeponu aashikaki enkijape enkop ang, neponu ayau olameyu, mikintoki aisho nafasi. Neeku kayieu nanu najoki intae enyito taata nchooki ntosho tanaa dii enkiteng' nabo iyata, taramata ina kiteng' nabo naata tenaa kolchamba, taramata ilo shamba amu inewueji eimu emayianata. Nikinyok aomonoki ilarikok lang Enkai, nikiasisho amu ore taa irbarnot nemenyor esiai. Naa ina dii pining'ito entawuo ai irkumok ejito kinyalakita inoolong osokoni amu eewuo inoolong morara ooropiyiani. Naa kelotu enoolong morara aosh entumo tole Ntimama Stadium nagilunore enapa toki naji Mashujaa. Naa ore apa ina Mashujaa naa enkolong nikidamu ilarikok lang magil nijo olo loo Ntimama orkulie kumok oloosankale. Neeku kayieu naa najoki intae matapal enkiguana e ong'ota. Maing'oru dii iyiook enkiguana ang'. Naa tenaa keeta kulo tung'anak lang lijo le Tabo social audit naponu aas tiatua enkop enye toomuradini pookin nikisupport. Kake mikisupport oltung'ani liong'ota amu mikiyiolo ajo kai intention eeta. Nemikiyiolo mikinyorraa aisho PR iltung'anak inji metaa kelotu ake oltung'ani adumunore iyiook. Ekidumu orkulam lang, mikidumu lelo liong'ota. Ashe. Ore taa entawuo le Tabo, ayieu naiparie nabo peepuo aikar amu kipuoito aikar. Social audit, etejo keeta naa layiolo ajo le Tabo. Naa ore apa yie social audit apa logira audit county enkare Tana. Nyoo nikitama? Anaa mokure itawita? Ore taa ina interview. Nyoo shida? Nanu lagira interview. Nanu lagira interview. Ng'oru interview, pee kinterview siyie. Ashe taa. Ashe oleng. Ake, sawa. Ashe oleng tenkaraki naake enitusuja iyiook, nitudurayie naake aaku tenebo iyiook Maa Online TV. Nikijo ashe oleng, tusuja iyiook te social media platforms ang pookin, nitum imbaa naijo kuna naipirta olosho lino. Ashe oleng.